المطر يتألف طيفه من 7 ألوان. الموسيقى يتألف سلمها من 7 نغمات. المعلقات الشعرية القديمة 7، وعجائب الدنيا 7، أيامنا 7، وسماواتنا 7، وبحارنا 7. العدد 7 فريد ما يقبلش القسمة. لمتنا 7 في البيت السابع. 7 House. Bonsoir Monsieur Bilal, نشكرك على الاستضافة هنا في لو ريستورون. Soyez les bienvenus. Welcome to 7 House. مرحبا بكم. Vraiment عجبني. It's really beautiful house. Thank you. Merci. On fait de notre mieux. والحاجة اللي عجبتني كيفاش تبريزونتيو المنيو، يعني c'est différent على les autres restaurants. Ben, les menus à dos, bon, on fait de la gastro française aussi. On fait des plats typiquement algériens. Alors, tellement que c'est vaste, la gastro, c'est à chaque jour on change des plats. Voilà. Alors, on a fait ce système d'ardoise. C'est voilà, une sorte de. C'est nouveau. Voilà. C'est aimé aussi par les clients. Voilà, j'ai vu que le menu a varié entre la gastronomie algérienne et la gastronomie française. Dire le couscous royal. Oui, on fait un très bon couscous royal. Il y a aussi la tchartchoucha bskria. C'est 100% bskria. Il y a aussi d'autres. On fait de la viande. On fait du poisson aussi. Voilà, c'est chaque jour on change de plat. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واش كومونديتنا مسيو اليوم؟ كومونديت شخشوخة بسكرية. شخشوخة. راني نشوف في لو ريستورون يعني دات طبيعة عصرية، الوغ انا كوموندي ان بلا اوروبيان. بصح هذا ما يمنعش الانسان يدوموندي المطعم تاع الاخ جابر هذا وفر يعني بين الاكله العصريه والتقليديه، لانه انا بحكم اني جيت للمطعم هذا لهنا على اساس انه عندنا بعض الاجانب نمثلوهم هنا، الشركات الاجنبيه يجوا لهنا زيارات ولا يجوا ملتقيات مثلا، يحبوا يخرجوا من الروتين تاع لي زوتيل باش ما يديبلاسيوش للصحراء ولا للشرق ولا الغرب الجزائري، باسكو حنا معروفين بالاطباق تاعنا متفرقه، يحبوا يجوا يتذوقوا هذه الاكله تاع الصحراء تاع الشخشوخه هذه والطعام اللي معروفين به كجزائريين، ولهذا نجيبوهم لهنا باش يكتشفوا. ما يخفاكش هما الدول الاوروبيه هذوما الاجانب ما خاصه ما ياكلوش الخبز بزاف، يحبوا يكشفوا الشخشوخه ويحبوا ياكلوها بيدهم، يحبوا يغيروا شويه، يخرجوا من الروتين هذاك تاع لي زوتيل، باسكو المعيشه نتاع الاوروبيين وكانك في مطعم، ما في البيت تاعو وكانه في مطعم، مش كيما حنا يعني عندنا حاجه خاصه. يعني صافي بليزير نصيبوا ان ممثل اجنبي هنا في الجزائر يعرف بالمطبخ العراق تاع الجزائر سورتو للاجانب. ايه منها داخله في الكرم الضيافه، منها نعرفوا بالتقاليد نتاعنا، ومنها باش نوفروا له يعني الراحه نتاعو ويغير، باش تكون عنده قابليه انه يجي يشتغل في الجزائر ولا يستثمر ولا يعني في جميع المجالات. يعني كي يجوا لو ريستورون هذا 7 هاوس يفضلوا ياكلوا غير الاطباق التقليديه الجزائريه تقريبا، يعني تقريبا هم يجوا على جال الاطباق التقليديه، وكاين اللي يحب ياكل لي بلا تاعو. فوالا.
monsieur. Oui, bonsoir madame. Ça vous a plu le couscous? Oui, j'aime beaucoup manger le couscous, particulièrement le couscous algérien. Alors, vous êtes d'où? Je suis du Cameroun. Le Cameroun, c'est un pays qui est en Afrique centrale. Mais actuellement, je travaille en Côte d'Ivoire et je suis en mission ici en Algérie. C'est votre première fois en Algérie? Oui, malheureusement, c'est ma toute première fois en Algérie. Je suis très habitué avec l'Afrique du Nord, mais l'Algérie, c'est la première fois que j'ai la chance de visiter ce beau pays. Alors, monsieur, vous aimez les plats traditionnels algériens? Oui, les plats traditionnels, disons que comme je voyage beaucoup dans plusieurs pays, quand je suis dans un pays, j'ai toujours le plaisir à goûter les plats traditionnels. Et en particulier en Afrique du Nord et en Algérie, j'aime beaucoup le couscous algérien, donc c'est avec beaucoup de plaisir. Comme vous avez vu, c'est avec beaucoup de plaisir que j'ai mangé ce plat. Merci monsieur, vous êtes les bienvenus en Algérie. Les gens qui jouent يعني le restaurant تاعكم شنو هو le plat préféré عندهم واش يحبوا ياكلوا؟ Vous savez, les couleurs et les goûts, ça ne se discute pas. C'est à chaque jour un client, voilà, tout dépend des clients. Il y a des gens qui aiment des plats algériens. Sinon, les autres, c'est voilà, la viande, le poisson, les pizzas aussi. Des pizzas, voilà. Généralement, c'est des plats typiquement algériens. Voilà, par exemple la tchartchoucha. Sinon, le couscous aussi, voilà. Il est aimé, voilà, il est très demandé aussi. يعني le restaurant يعرف تاني بالتراث التقليدي الجزائري. Bien sûr. احنا ماذا بينا لا كويزين تاعنا بون باش نقول لك دوبلي ولا ديباسي لا كاسترو فرونسي مي ان شاء الله مي عندنا اوسي دي بلا بنان فوالا ماذا بينا الناس تذوقهم تشوفهم ويعرفوهم اترافير لو موند با يسي غير اون الجيري حنا. شفت لو ديكور يعني سي فريمون بزاف شباب دايرين دي ليفر سي بيان يعني دي كادر. Le décor il est varié entre français, italien, anglais, américain. Il y a un petit mélange, un petit cocktail de voilà. شكون جاتو ليدي باش يدير هاد لو ديكور؟ Ben vous savez donc c'est كيما يقول لك avec le temps, c'est-à-dire une personne qui voyage, il voit les autres restaurants, il a des idées, il prend voilà, chaque restaurant, il chauffe, il prend note, il chauffe. Voilà. يعني جبتوا des idées. On a marié les quatre, voilà, les quatre, voilà, ça fait tout ça. Bien sûr, même كي يتلموا الناس في لو ريستورون يعني الحاجة اللي شغل يحبوا ان منيو على حسب لو ديكور. Il y a la musique, il y a le décor, il y a l'accueil et la bouffe aussi. Voilà. Voilà. Un restaurant, quand il y a des paramètres, c'est voilà. Bien sûr. Merci, monsieur Bilal. C'est moi qui vous remercie.
7 House, the best lema. Home, cuisine, décor, livre, accueil, goût et plaisir.